Everything and now, your world is a headstand. Previous understanding unraveled. The facts the same. A new grand theory rearranges the jigsaw. Multiple solutions reinterpret your past, present. We'll be right back.
then and now, your world is a headstand. Previous understanding unraveled. The facts the same. A new grand theory rearranges the jigsaw. Multiple solutions reinterpret your past, present. Passageira satisfeita, tal, agradeceu.
pra não aceitar cartão, né? Entendeu? Ela quis me pagar com uma nota de 100. Eu falei, moço, você não quer pagar com cartão? Antes de eu falar, né? Vocês perceberam aí. Ela já ofereceu.